Axxam n Leqbayel ibna s ṭṭul, ablaṭ-is neqqlen-tt-id f uɣyul, wennɛen akk ifergan-is. Ṣṣut deg-s issawal, izdeɣ-it deg zik wawal, iḥemmel timital-is. Axxam n Leqbayel igra aẓar, izga-d sufell ukeddar, ǧehden akkit leṣwar-is. Axxam n Leqbayel bnan-t f udrar, adfel ikkat s ubaddar, akken izdeɣ-it bab-is. Axxam n Leqbayel d bu lesrar, iḥemmel tamɣart d umɣar, d nutni ay d imezdaɣ-is. Axxam n Leqbayel ifreq f tlata, isɛa snat n tewwura, mkul amdan s usgen-is. Illa waddaynin d wagnes, tella teɛrict n yiṭes ay d ajemmaɛ n tijiwin. Axxam n Leqbayel iseqqef s wadles, s iseqqan agebges, deg ccwaki d ikufiyen. Axxam n Leqbayel ittwennes s imensawen n berkukes, sfurayen seg tɣeddiwin. Axxam n Leqbayel delgen-t s lǧebs, zdaxel-is ulac lḥess, iččur d timacahutin. Axxam n Leqbayel d tireknin, nnernant deg-s tyemmatin, anida ggaren aẓeṭṭa. Axxam n Leqbayel deg-s i d-bedren, d lkanun zzin-as-d iniyen, terran taccuyt sufella. Axxam n Leqbayel ittu-t uɣrib, iɣli iqqel-d axrib, inneqraṭen-as ijegwa. Axxam n Leqbayel iṛebba-d agujil, tessun-as agertil, iẓeṭṭ-as ustu d lḥelfa. Axxam n Leqbayel ikker-d deg-s urbib, idduri deg-s uḥbib, iǧǧa-d aṭas n trugza. Axxam n Leqbayel ḥemmlent-it tfirellas, xeddment leɛcuc kul seggas, rennunt-as deg ccbaḥa. Axxam n Leqbayel isɛa tilas, s iɣulad dewwren-as, aɛdaw ur t-id-ikeččem ara. Axxam n Leqbayel ad necfut fell-as, d lejdud-nneɣ ay s-igran llsas, ad d-iqqim i yineggura. Axxam n Leqbayel isker-d tarwa-s, iɛac acḥal d aseggas, mazal iǧehhed al tura. Mazal iǧehhed al tura. Azul fell-ak a ɛemmi Lmulud. Donc, kečč d amedyaz a ɛemmi Lmulud. Alahat deg tmedyazt-ik, yeɛni fakken i t-neɣra, turiḍ-d f aṭas n yeḥricen. Tura madabik ay d-tiniḍ iḥricen f acu i tketbeḍ tamedyazt-ik. Les thèmes f acu i ketbeɣ tamedyazt-iw, ayen ad d-yusan deg uqerruy-iw ad t-id-aruɣ. Ur zmireɣ ara ad xtireɣ. Lḥala, lḥaǧa ay iḥerṣen deg teswiɛt-nni, ad kmasiɣ ad d-aruɣ f annect-nni. Ayen f acu xemmemeɣ, d wayen ẓriɣ ad xedmeɣ fell-as. D acu, iṣɛeb cwiya lḥal bac ad ikcem yiwen deg tmedyazt deg tazwara. Ilaq alamma tṣufiḍ ixef n lxiṭ. Ma tketbeḍ kan yiwen useṭṭir, wis sin dayen, am win i ibennun ablaṭ, am win i ibennun ljeryat n ublaṭ, lfekrat ad d-asent. Tasent-d lfekrat ɛla ḥsab ayen illan, ɣef wayen i d-ixleq Rebbi, ixeddem-d ttawil, amek ara tkemmleḍ awal ɣer zdat, wa tessefruḍ, wa tfehmen medden. D akken walaɣ, turiḍ-d ɣef tmeṭṭut, turiḍ-d ɣef yemma-k, turiḍ-d ɣef taddart, axxam n Leqbayel, turiḍ-d fell-as xilla. Nenna-d axxam n Leqbayel yesɛa kra n lxuṣuṣiyat, yesɛa kra n leḥwayeǧ ixalef lebniya n tura, ayen ara t-iǧǧen iṣeḥḥa, ayen ara t-iǧǧen iṭṭef iman-is. Axxam n Leqbayel, uriɣ-d fell-as, u sɛiɣ fell-as yiwen n ccariṭ, yiwen n reportage. Yeɛni, axxam n Leqbayel, ɣas semmiɣ-as axxam n Leqbayel, bṣeḥ as-semmiɣ axxam n ddunit. Ula Iṛumyen sɛan ixxamen n Leqbayel. Sɛan, ttcabahen ɣer ɣur-neɣ. Nemxalaf kan deg ijegwa, nemxalaf deg ṭṭiqan, nemxalaf deg qermud, uma ṭṭabiɛa yiwet. Ula d nuhni kkren-d am nekni. Axxam n Leqbayel, ṣṣur-is ixeddem 60 isantimen, ixeddem iɣil lɛali. Axxam n Leqbayel yesɛa ddaynin, yesɛa ddekkan. Ddaynin ttɛicen deg-s izgaren, tisita, iɣyal, imerkab, iserdan, ttɛicen deg addaynin. Addaynin deg umkan, yemṭiq lkuri, am akken ad nini lkuri. Walakin addaynin-ayi yesɛa snat n tewwura, yesɛa ṭṭaq ɣer uxxam, ulamma d imawlan n uxxam i gganen deg ccetwa ma semmeḍ lḥal, yettɛawan-ihen-d la vapeur-nni, nnefs-nni yezgaren. Ula d izgaren ḥnin ɣer imawlan n uxxam. Sseḥmawen-d axxam, ma xuṣṣen isɣaren ɣer lkanun, ula d izgaren-nni snuffusen-d ɣer uxxam. Yella yiwen n wawal tudert-it-id f uxxam n Leqbayel, tenniḍ-t-id tigida. Yella wakka, yella wayṭiṭin, wawal-nni tenniḍ-ak aferyatu. Sefhem-aneɣ-d d acu d ismawen-aya. Aferyatu tzeyyiḍ n ijegwa, ijegwa tzeyyiḍ-nni, ssufuɣen-ten f ṣṣur ɣer berra, axaṭer axxam ibennu s wakal. Mbeɛd, bac akken ad issinef aman, anka d lmeccayeṭ, niɣ d adfel, ur d-ikeččem ara ɣer daxel lḥiṭ. D wayen umi neqqar aferyatu. Ɣur-neɣ daɣen tigida. Tigida deg umṭiq n lbenk. Tura qqaren-d ameṭreḥ, lmeṭreḥ. Walakin isem-is tigida, tmug s usɣar. Tigida, umbeɛd ad ssun igelman. Igelman i yettwaxedmen, yeɛni, i lemsar, niɣ ihiduren uɣelmi, niɣ aglim n uzger, mi ara d-yettwaxdem mliḥ, ad ssun f tgida u ad gnen. Iwacu? Tigida tekksent rrumatizm, les nerfs discaux, mi lmaṭla ixwan, txeddem-d les nerfs discaux. Ur yettṣubu ara umdan. Walakin amdan mi ara ixeddem agelzim deg ṣṣbeḥ alamma d lmeɣreb, neɣ iṭṭef tiyuga izgaren, wa ad igen f tgida, iɣsan-is ad qqimen ṣuben. Ur ihellek ara. Ur t-id-ittqerrab uma d kra. Yeɛni, d annect-ayi ay d-udreɣ f uxxam n Leqbayel. Aṭas ay yellan deg uxxam n Leqbayel. Nemmeslay f tgida, nemmeslay f uferyatu, ur nettɛeddi ara daɣen, parce que zgelli temmeslayeḍ d kečči ɣef addaynin. Yella waddaynin, yella wagnes. Tura, ilaq ad ɣ-d-tiniḍ agnes-ayi, aniwa amkan deg wacu yella, d acu yellan akk deg umṭiq-nni. Agnes sufell waddaynin, yeddikali akkayi. Almend lkuri, bacu aman-is ur d-ttalin ara. Agnes yesɛa lkanun, yesɛa ṭṭaq nnig lkanun, yessufuɣ ddexxan. Lḥuman ur yetteffeɣ ara, axaṭer yesɛa 20 isantimen deg lefraɣ, 15 alamma d 20, d aya. Ddexxan mi ara d-yali, iteffeɣ, ma d lḥuman ur iteffeɣ ara, ad qqimen leḥyuḍ ḥman. Umbeɛd yesɛa tarkent uẓeṭṭa, anida ggaren aẓeṭṭa, tiwdadin ad beddent, ifeggagen. Yeɛni, mi ara gren aẓeṭṭa, yeṭṭef-d kan akka azal n yiɣil d uzgen, ay d-iṭṭef sdaxel, bac amek ara kecment tulawin ad ẓeṭṭent. Agnes ur t-ḍeyyɛent ara. Yesɛa ddekkan, zednig lkanun, anida xeddmen iqbac, anida xeddmen lemleḥ, sskeṛ, lqahwa, sufell n ddekkan, zednig lkanun, qqaren-as zednig lkanun. Yesɛa idebder ay deg ttɣiman imdanen, bacu rrif rrif uxxam, bacu agnes ad iqqim d lfareɣ, lɛaben warrac ibestuḥen, lmal ikeččem-d ɣer din, yeɛni ayen iṛebba yiwen ad d-ikcem ɣer dinna, isem-is agnes. Illa dduḥ n leṭwafen deg ccuka, zdat ṭṭaq, iɛelleq ɣer ujgu. Iwacu? Dduḥ-ayi ur iqrib ara ɣer lḥiṭ. Axaṭer lukan ad iqreb lḥiṭ, ad d-iṭer uzrem deg ssqef, ad ičč lṭufan, ad t-iqqes. Xedmen-t deg rrif n terkent. Azrem ur yezmir ara ad d-yaṭer. Xedmen-as iseqqan, lerbag iseqqan, ad dublin, xedmen-as imurar. Walakin imurar-nni daɣen ttcerrinin tisegnatin, ma yelbes-d uzrem ad d-yaṭer, ur yezmir ad iqqel. Ad t-nejɛeb tisegnatin-nni, ad iqqel d ubrid-is, ad iqqel ɣer lujgu, ad irwel. Xaṭer azrem yezmer ad d-imtuttel akka. Beṣṣeḥ aɛebbuṭ-is ad t-neqqrent tisegnatin-nni. U tisegnatin-nni wacu ad t-xedmen i uzrem? Xedmen-tent i tiṭ n lɛibad, ma icbeḥ uṭufan-nni ur t-xezzren ara. Yeɛni, mačči d cceɛwada dayi, dayi d lɛada, lɛadat u ttaqalid n Yimaziɣen, d ayen yellan d ṣṣeḥ, tiṭ n leɛca ur t-id-tekkat ara. Aṭufan ma tuta tiṭ n leɛca daɣen, ad s-tecreḍ tmeṭṭut ignen f mmi-s, immut. Xaṭer ki cfiɣ-d, yemma-s n baba tecreḍ i leṭwafen. Walakin ini-d aniwa aẓar. Ilaq-ak asirujyan ad iɛelmen. Mi aniwa aẓar, aẓar ur iɛlim ara usirujyan aniwa. Mi netta teɛlem, ad s-tecreḍ, ad ffɣen idammen d iberkanen, u ad ɛawden d izeggaɣen, wamek ara tejmeɛ, ad s-tekkes idammen-nni, aqcic ad d-ikker ad ilɛeb. Yeɛni axxam n Leqbayel aṭas n leḥwayeǧ i yellan deg-s, mačči d kra kan. Ad bnunt taccuyt tameẓyant, niɣ tagdurt, taɛyart, amek qqaren medden, wa tgren lmaṣwat ma la bennun, ad gren taccuyt taqeddarit, temmug akka i tdexwa, zdaxel n ṣṣur, wa tgren taɛyart, i lxalat xedment ixutam, xedment imcerfin zdaxel, irdifen, taccuyt-nni daɣen tameqqrant, xedmen zig-s leḥwayeǧ nniḍen, lemri, matalan, tisfifin, tisegnatin. Axxam n Leqbayel yesɛa la bibliothèque-ines. Bɣiɣ ad nernu ad nemmeslay ɣef kra n leḥwayeǧ deg uxxam n Leqbayel. Yella yiwen akka yettcabah tura trépied-ina, neẓẓar-it deg uxxam n Leqbayel. Yettcabah trépied n l'appareil. Ur cfiɣ ara amek as-qqaren. Tella tegrabt niɣ aylu. Ttɛelliqen-t deg yiwen usɣar akka, wellah ma cfiɣ amek as-qqaren i usɣar n Ɛemmi Lmulud. Yesɛa imessenda, ismawen-nsen imessenda. Tlata imessenda, ad qqnen iwsawen, wa ad rsen deg lqaɛ, ad ɛellqen ɣur-s tafeqluct n yiɣi, niɣ d ikil, ad senden yeɛni, ssendawen, ssendawen, win yesɛan tisita, niɣ d amaɛiz, niɣ d ulli, ayefki-nni ad t-id-ssikfilen, ula d ayefki-nni yella i s-d-ittas. Ma yella deg lḥuman, ata win ay d-yella lɛinṣer n waman isemmaṭen. Sɛan igelmimen n waman berra i taddart, ay d-xedmen tibeḥyar. Ad sersen isem-is tuyyi. Ticcuyin-nni ɣer wacu smirayen ayefki. Mi ara d-ẓẓgen, ad awin ayefki, ad t-awin ɣer tala-nni. Aman-is d isemmaṭen am la glace. Ad smiren, wa sbellɛen-it, ad s-rren taqcurt sufell tadimt, sufell n teccuyt, alamma d akkenni ad s-rennun, ad s-rennun, alamma teččur teccuyt, ad iqqim d ayefki. Ma ad iruḥ ad ikkay, ad ikkayi, ad iqqel ccɣel yeblaṭen, ad inna umbeɛd ad d-ddmen taccuyt-nni, ad smiren ɣer tfeqluct, wa d-teddun abrid abrid, ssendawen-d akken teddun, ay neddu, ad s-kemmlen deg uxxam, iɣi ad iruḥ ɣer lǧiha, ddhan ad t-id-kksen, llan widak yettɛicen s yis, llan widak yesɛan ddexla, tetten s yis aɣrum. Yeɛni, axxam n Leqbayel riche, yesɛa tarkent daɣen-nni, ideg xeddmen aṭapi, i zeṭṭent lxalat, llan iḥerman icebḥen, mi ara d-asent tmengfin, ad d-asen iqeffafen, ad xeṭben d win ara d-sersent. Wayeḍ ad t-sbeddent ɣer lḥiṭ, ɣer umazul, amazul uẓeṭṭa. Bacu ad qqiment tnexṭabin, tidak ad d-iruḥent ad xeṭbent. Ad qqiment deg umṭiq-nni. Irgazen yella umṭiq anida la qqimen deg berra, ad qqimen deg isqif, amkan n tejmaɛt, dinna la heddren. Ma yella yiwen ur t-ḥmilen ara, ur iḥedder ara, walakin d lfamilya kan ara iḥedren bac ad mudden taqcict, ila axirih, voilà. Yella yiwen weɛmud akka i xeddmen-t deg lḥiṭ, nekk iruḥ-iyi yisem-is. Ttɛelliqen dinna leḥwayeǧ s umata. Winna qqaren-as abuqeccac. Ttɛelliqen ɣer ɣur-s lfistat n ssuq, niɣ lxedma, ad ɛellqent dinna bac ur ḥerṣen ara leḥyuḍ, niɣ amkan iḍen. Ittɛelliq ɣer ddaw ujgu akka-yi, i iseqqen, walakin iqerreb-d alamma d aqerruy n lɛebd, amek ara iɛelleq leḥwayeǧ. Nniɣ ma zemren ad fessren lḥaǧa ma tebzeg d abernus-nni ɣer lkanun bac ad d-israḥ lḥuman. Axxam n Leqbayel sufella ijegwa, ad s-xedmen acibrun, asebdar, jgu ɣer sufella lḥiṭ, sufella ujgu, wa s-ɛellen ccqa sufella, zeṭṭen ccqa. Ay s ad ntekkes ccqa, ntekkes-it deg idles. Yeɛni illa wadles, illa yidles. Idles d lɛada, leɛwayed-nneɣ, ayen fac ad nekker, adles d winna s wacu, yeɛni tellmen, lmital, tekksen-d iẓdi, isem-is iẓdi. Iẓdi imugam issegna, walakin ma la ifeṣṣel yidles-nni, ad d-kksen iẓdi-nni, ad t-xedmen deg tala, alamma ibuṭer, alamma d ayen irṭeb, wa ad zeṭṭen s-yes ccqa, niɣ ad zeṭṭen tidencin n tazart, xeddmen s-yes kullec. Ad iqqim akkenni 1000 n ssna, ur t-ittwaɣay ara. Wa sersen aqermud n Leqbayel fell-as. Tura, yeɛni, ukan ad tebɛeɣ lhedra-ik, mi tebdiḍ alammi d tura, fehmeɣ belli ccɣel axxam n Leqbayel, yeɛni, yesɛa les normes n uxxam amaynut. Deg ccetwa tiṭṭaft iḥma, deg ṣṣifa tiṭṭaft ṣemmaṭ, umbeɛd ɛellen leḥsab i kullec. Akka, ɛellen leḥsab amek ara ssewwen, ɛellen leḥsab amek ara gnen, amek ara ɛellqen, amek ad neqqar, lqecc-nsen. Donc, nezmer ad d-nini axxam n Leqbayel-ayi yesɛa xilla n lexṣlat, balak ɛeddant lebni n tura. Aṭas ay d-nehder tura fell-as, mazal nrennu-d. Yesɛa daɣen taɛrict, llan widak as-iqqaren taɛrict, llan widak as-iqqaren taɣurfet. Taɛrict, dinna ay xeddmen tijiwin. Ma yella ddhan, ma tella tamemt, ma yella kullec, yeɛni. Alors, taɛrict-ayi, d ayen i yellan i yuḥwaǧ inebgi ay d-ttawin, ay d-tekkes ssinna, ur ttalint ara teslatin niɣ d arrac imecṭuḥen. Ad d-aynin daɣen, ɛad ttɛelliqen-as ccriṭat, anida ttɛelliqen lebṣel, israḥay ddexxan n wexxam. Israḥay ddexxan n wexxam, bacu lebṣel-nni ad iqqim akken ur iɣemmi ara, ad s-iqṭeɛ liɣmi, ur t-id-yettqerrib ara ubeɛɛuc. Tiskert d lebṣel alamma d izzi useggas mazal ihendin. Mbeɛd ad d-aynin daɣen, issufuɣen aman, aman tasa n lmal, niɣ mi ara d-ssirden addaynin-ayi, yesɛa daɣen yiwen umkan, qqaren-as azuliq, anisi tteffaɣen waman. Aman-nni d ala ruḥen, ad ruḥen ɣer tebḥirt, leɣbar-nni merra ɣer tebḥirt ala iruḥ. Yeɛni, kullec d lxir, ncallah. Tanemmirt-nwen. Ɛemmi Lmulud, atan lamma i aɣ-d-terriḍ amek ad neqqar ul uxxam n Leqbayel, waqila nruḥ ad nali udrar kan, ad nɛawed ad nlebbes ixxamen-nni, ad neqqim din. Tanemmirt-ik, i ttiɛad nniḍen, ncallah. Tanemmirt d tameqqrant a Si Lmulud. Imesdurar xeddmen lecɣal deg semmiṭ neɣ iqelqal, leɛtab fell-asen yezga. Mazal tessen deg buqal, mazal tetten deg ɣezzal, mazal sswayen deg terba. Mazal tajmaɛt lɛeqqal, mazal teṭṭfen deg awal, mazal xeddmen luziɛa. Mazal ttɛebbin f iɣyal, mazal ttɣimayen f igertal, mazal teẓẓun ccemma. Mazal kessen lmal, mazal kerrzen akal, mazal ttagmen deg tala. Mazal leggin ɣer uswal, mazal xeddmen tisulal, mazal sellɣen timerɣa. Mazal ceɛlen amecɛal, mazal ssummuten akɛal, mazal ggaren aẓeṭṭa. Mazal lfeṭṭa uxelxal, mazal llebsa uderbal, mazal beggsen ttekka. Mazal llebsa ijulal, mazal aɛmam d userwal, mazal meggren s tbanta. Mazal neǧǧren tixulal, mazal nnif ittwarṭal, mazal lɛerf n tmeɣra. Mazal asif ittazzal, mazal ẓẓaden s tesyar, mazal tella lbaraka. Mazal sserwaten deg nnar, mazal zzuzuren s tuzzar, mazal alim d nneɛma. Mazal tazart deg lmencar, mazal ssaǧǧawen-tt s uckar, mazal jemmɛen-tt i ccetwa. Mazal iɣimi umnar, mazal teẓẓun tibeḥyar, mazal ḥekkun timucuha. Mazal tasilt n wesɣar, mazal tagursa n wuzzal, mazal atmun n tbuda. Mazal ttɛebbin s umrar, mazal isrigen n wesɣar, mazal adles d tasrigna. Mazal kessneɣ idurar, mazal jebbun i lecfar, mazal ttɣennin deg lexla. Mazal asif uqerqar, mazal leɛyaṭ yemqerqar, mazal tecfen deg temda. Mazal ssewwayen s usɣar, mazal ḥemmlen abiṣar, mazal aqeddid ittɣara. Mazal tiji n leqrar, mazal agudi n leɣbar, mazal tussna n tzizwa. Mazal tislit s usberber, mazal lḥebq ɣef leṣwar, mazal fettlen deg ẓẓiwa. Mazal leɛben tiqqar, mazal ttalin f ukeddar, mazal nnif i yijudda. Mazal gezzmen d aḍerḍar, mazal kkaten amecwar, mazal ttẓerriben s ikta. Mazal cerrun ɣer uckar, mazal lemdud ittṣaččar, mazal asqif n tdukla. Mazal ccix udewwar, mazal ijemmeɛ-d tuddar, mazal iferru tilufa. Skud taqbaylit tufrar, skud mazal-as lesrar, d acettal n Masinisa. Skud adrum d aneɛmar, d asawen niɣ d aksar, zeddint ttxiṭ n tifiwa. Skud taqbaylit tufrar, skud mazal-as lesrar, d acettal n Masinisa. Skud adrum d aneɛmar, d asawen niɣ d aksar, zeddint ttxiṭ n tifiwa. Skud tuddar f idurar, skud sluffunt inzar, taqbaylit ad taɣ tira.